si kogo. Khajang takhuk tei bukhuk song, chwng o borokno chwng ichha khai khai, bono nogo thangwi camera sagwino chwng bono bui mano, tok mano. Kintu chwng khaina muchungya, je khainai, je hinai, bobo chini khoroksa Tiprasa. Chwng abo se jora sina sing tongo, je amtwi hinai, je bubagrano thika hinai, bubagrano lathi rinai, bubagrano daganai, amtwi hai patino, o poddo bubano, bubagrani yakungo chwng bok bai sak podo, chini bwkha bo santi manglak, khajang takhuk tei bukhuk song, chwng jora nasingjak, chwng jora rinai hai se, kha logoi tongdi. Chwng bubagrano je somoi dagaro, chini 14 tarik, 16 tarigo je somoi chini ADC o chini bubagrano dagarkha. Chwngno bubagrani chini muktwi chini bubagrano nugwi chwngbo thwiyo khaisi. Kintu chwng khaimaya, kintu chwng khainai, khainai buphuru 2023 o mo Tripura hasteni poddo bubano chwng bubagrani yakungo chwng bongnai bongnai. Khajang takhuk tei bukhuk song, tini bo Joypur Tripura o je phainai jotto takhuk tei bukhuk songno ang sana muchungo, norokni bwkhao jodi chini 184 rajani thwi tongkha khai, norok jottono thansa khai, 2023 o chini bo bubagrani poddo bubano chwng vote riwi bubagrano kwplai khai, poddo bubano bubagrani yakungo chwng bongnaino bongnai. Khajang takhuk tei bukhuk song, ang tei kaisa sana muchungo, chini abo simi si nasing laijak. Chwng tabuk agi ang sana muchungo, agi 70 bosor, 72 bosor, tamo phaikha, wansarokni party ni thani khe ber, Tiprasarokni party khe borok bol. Borok tamo phaikha, election phaikha borok, chwngno je rokom cricket o soka buma haikhe, char buma haikhe, amtwi haikhe bu buoi, boundary phataro khibi rw bai khe chwngno. Amtwi khai bai kha. Election ni swkang khai norok phaidi, norokno joto kisu rinai, lama rinai, rang rinai, school rinai, college rinai, chakri rinai, joto rinai hinwi election ni swkang khai chwngno ringo, election paitokha khai borok tamo khai je rokom cricket o soka buma hai khai, soka bo bukha, char bo bukha, no ball o bukha, white ball o bukha, joto amtwi hai khe bukha. Kintu mo 2023 o hwnkhe chini Tipra Motharok swkang bariyano toso jitiwi chini yago bat kwlaijak. Khajang takhuk tei bukhuk song, ang sana muchungo, mo 2023 o, mo 2023 o hwnkhe chini Tipra Mothani thani bat, wansarokni party ni thani ball. Chwngbo 2023 o hwnkhe jesa ball phan khaithun, fast ball wngthun, spinner wngthun, nini medium wngthun, je kuno ball khaithun, chwngbo Tiprani borokno soka bunai, char bunai, jesa ball phan khaithun, chini taklaini bat, chini bubagrani yago. Khajang takhuk tei bukhuk song, chwng aswkno nasing laijak, chwng sudo buphuru vote wng chini 2023 ni, chwng abo simi si nasing laijak. Ang abo sana muchungo, kwbangma borok, kwbangma kok sao, lai thangnai o chwng nukha, chini honorable deputy CM ni mungwi kwbangma borok, kwbangma hamya kok saka chini Somar Tiprasa Debbarma hinwi, bo Facebook o hamya hamya comment sakya. Chwng amtwi hai borokno chwng kha o dukhu nango, je somoi bubagrano dagaro, je somoi bubagrano lathio.